Saboh uroe na neupeugah oleh sidroe ureuëng nyang toe that deungon almarhum, Allahumma yarhamhu, droe geuh Teungku Ilyas Leubeh na peureunah geutanyong bak wali meunyangkot deungon kadhi nyang geupeuwajéb lé wali watée nyan untuk duek ateueh tieb-tieb kadhi wilayah. Na geukheun lé wali inan, cok laju sidroe ulama nyang wajéb duek keu kadhi wilayah nyoe ulama-ulama nyang peurtama muphom ban peuet boh tingkat iéleumé, iman, Islam, tauhid dan makrifat. Nyan ka ilée. Akhé nyang keudua, meukait that ulama nyan beugeuturi habéh dan beugeuturi habéh, yaitu seujarah Aceh. Nyan, jadi, agar hana meunyimpang dalam sigala nyang geupeubeuet keupada majeulis peujuangan nyoe, ateueh sigala nyang geupeurintah keupada panglima, arti daripada panglima nyan adalah peulaksana peurintah ulama. Nyan arti panglima. Bèk teuk kheun gob panglima, kheun tanyoe panglima. Panglima nyoe adalah peulaksana peurintah ulama. Jadi, geutanyong, meuseu nyang muphom iéleumé beuet mantong, paduka jeuet tapeuduek keu kadhi? Bèk. Sabab eunteuk ijih hana itukri nyang toh nanggroe. Nyan rupa jih jinoe ka teurungkap ata nyan. Jadi di teungku-teungku nyoe kon ulama jinoe, nyang teungku-teungku nyang ulama jih laén beuh, nyang teungku-teungku seumeubeuet. Nyang teungku-teungku seumeubeuet, bahwasanya geupeuduek peudong teuntang hareuem nyoe, haleue jih meuseu hanjeuet ceumeucue kah, bèk tacue nyan ata peumeurintah, hanjeuet tacue nyan ata peumeurintah, hanjeuet tapeungeut nyan ata peumeurintah, hanjeuet takorup nyan ata peumeurintah, hanjeuet tacok nyoe, hanjeuet tacok jih kan, nyan hareuem nyan sabab ata peumeurintah. Jadi, seuhingga hana geutukri peumeurintah toh nyang geupeuhareuem. Meuseu lagèe lôn jinoe, kuteubiet u luwa keudeh beurati kuwak mita péng meu-500 triliun meuseu. Kubeudôh kupuwoe keunoe, trok keunoe, kubangon laju meuseu lagèe bunoe tapeugah beurati PLN kubangon. Ban geutarek lé masyarakat, nyan sah takheun hareuem memang atra tahareukat di ho luwa tajak mita péng beurati. Uroe nyoe, hase bumoe droe ticok, hase bumoe droe ticok, nyan ipeugöt keu modal di jih ibangon teuh PLN. Ban geucok lé ureuëng nyang gasien udeb papa kareuna hana lampu lam rumoh geuh, ka geupeugah hareuem ka, padahai nyan pangkai daripada nanggroe geutanyoe icok. Keu modal ibuka usaha perusahaan nyoe, perusahaan jih, PT nyoe, PT jih, nyan mandum modal daripada nanggroe tanyoe icok. Lheueh icok ibangon nyan, lheueh nyan beurati tarek tanyoe lampu, bayeue lom lampu nyan dua kali lipat ijajah teuh. Nyan, jadi nyoe hana pat peuduek peudong rupa jih. Hana pat peuduek peudong tanyoe. Seuhingga beurati hana geutukri nyang toh nanggroe droe teuh, seuhingga geupeubeuet teuh, lheueh geupeubeuet geuyue taat keupada peunjajah. Mangkong ka meubalek jam tuka cok lagèe haba droe peugah. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé wali. Peuduek keu kadhi, beuseb iéleumé agama dan beumeusambong abéh teuntang seujarah, beumuphom abéh ateueh ulama nyan, barô peuduek keu kadhi neugara. Nyan keuh nyan kadhi Aceh. Nyan keuh nyan ulama Aceh nyang geumeusut lé wali. Jiteuoh sambong sigala urusan peujuangan deungon 6666 krek ayat Al-Quran. Muphom? Di antara saboh, geuteuoh pleuh, meuseu, "Waqatilu musyrikuna kafatan kama yuqatilunakum kafatan." Meuseu inan na geupeugah. Peue geupeugah inan lé Allah? Taprang oleh gata kaum-kaum nyang musyrik seucara meunyeuluruh lagèe kiban nyang ka jiprang gata oleh kaum musyrik nyan seucara meunyeuluruh. Jadi, muphom jih seucara meunyeuluruh nyoe kan trok bak bah ideologi jinoe tanyoe ka jipeugadôh akidah teuh, jiubah seujarah teuh, jicok até nanggroe teuh, jiubah beundera teuh, jiubah lambang teuh, jiubah sistem peumeurintahan teuh, jiubah huköm teuh, jiubah meuneumat teuh, nyoe ka ibalek akidah mandum. Ka ibalek akidah di geutanyoe sehingga hana tatukri, hana tatu'oh lé nyang teuh ata droe teuh nyang geumeuneumat nibak keuseunambungan khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe hana geutukri lé, ka kheueh seumata-mata nyang deuh geu peumeurintah di gobnyan. Hana geuteupeue Aceh na peumeurintah droe, hana geuteupeue Aceh na raja droe, hana geuteupeue Aceh na seujarah droe, hana geuteupeue Aceh na nanggroe droe, hana geuteupeue nyan gobnyan. Sehingga ka kheueh watée peubeuet geutunyok bék cok atra awak jih. Padahai nyang hanjeuet tacok atra droe keudroe teuh. Lagée ibarat miseue lôn kuak cue sawét droe nyan salah ku. Kuak cue miseue hareuta droe nyan salah ku. Seulaén nibak jakeuet ku. Nyan, manyang geukheun cue. Nyan salah ku teuma. Miseue uroe nyoe ata peunjajah nyang ka jak cok beurati di jih nibak hasé nanggroe geutanyoe jipeugét keu pangkai jih uroe nyoe. Nyan ban beudôh geutanyoe nyan tacok, nyan kon cok pulang huköm. Jadi hana pat peuduek peudong masalah nyang lagée nyan uroe nyoe Teungku seumeubeuet. Nyan bah. Meunan nyang mulia teulapeh bak lôn. Nyoe kheueh beurati maksud wali peuduek keu sidroe kadi nyang seb iéleumé agama dan beumuphom habéh teuntang seujarah. Meunan seulapeh bak ulôn. Assalamualaikum.